Hola a todos, bienvenidos de nuevo al canal. Hoy les voy a enseñar cómo estirar textos utilizando GIMP. Para empezar, creamos un nuevo documento con una resolución de 1920 x 1080 píxeles. Muy bien, ahora seleccionamos la herramienta de texto y escribimos en el lienzo de esta manera. Centramos el texto en el centro, para ello seleccionamos la herramienta de alinear. Hacemos clic en el texto, luego a la derecha lo centramos horizontal y verticalmente. A continuación, hacemos clic derecho en la capa del texto, y seleccionamos alfa la selección. Desactivamos la capa. Hacemos clic en rutas. Si no te aparece la pestaña de rutas, debes ir a ventana, diálogos empotrables y hacer clic en rutas. Ahora vamos a hacer clic en selección, a ruta. Procedemos a deseleccionar. Activamos la capa de la ruta. Muy bien, ahora vamos a poner líneas guías para realizar el efecto de la mejor manera. Seleccionamos la herramienta de rutas. Hacemos clic para activar los nodos. Ahora debemos seleccionar todos los nodos de la letra W. Para ello hacemos clic, y con Shift seleccionamos los demás nodos correspondientes. Con clic sostenido, desplazamos hacia la izquierda. Creamos nuevos nodos con control más clic. Asegúrate de crear 3 nodos cercanos a la línea guía, esto para que posteriormente no se te deforme la letra. Nuevamente con Shift, seleccionamos todos los nodos que están del centro hacia la izquierda. Haciendo clic en uno de los nodos, realizamos el efecto deseado desplazándolo hacia la izquierda. Muy bien, ahora hacemos clic en Ruta Selección. Creamos una nueva capa. Y lo pintamos con el color de frente. Deseleccionamos y desactivamos la capa de la ruta. Voy a ocultar las líneas guías para ver cómo está quedando el efecto. Para centrar nuevamente el texto, debo hacer clic en recortar al contenido. Excelente. Si deseas pintar la letra alargada, debes nuevamente hacer clic en alfa la selección. Con la herramienta de selección rectangular, restamos la selección de las demás letras. Para ello asegúrate de tener activada esta opción, o bien presiona la tecla control. Muy bien, ahora selecciona el color que más te guste y colorea la letra en cuestión. Y hasta aquí el video de hoy, espero que te guste y le des like al video, para poder seguir publicando contenidos de GIMP en español.